Primeiru-Ministru Xanana Gusmão husu timoroan hotu tenke hamutuk bainhira halo buat ruma kona-ba interese nasionál. Xefe Governu Konstitusionál dasia, Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o asuntu ne'e iha komemorasaun masakre Santa Cruz ba dala 34, kuarta-feira ne'e iha semitériu Santa Cruz, Dili. Tuir Xanana, ho joven sira-nia luta ba ukun rasik an, hanorin mai ita hotu kona-ba interese nasionál i labele fahe malu beibeik. Sorin ne'ebá, ne'ebá di setór rua ne'ebá dehan ne'e. Tanba sá mak bandeira Portugal nian ne'e? Ida fali husi kotuk mai dehan, avó Nana, tanba sá mak bandeira Fretilin, bandeira ida sorin ne'e saida? Ha'u dehan UDT. Oh, ne'e ka? Istória, 12 de novembro, joven sira ne'ebé luta ba ukun an. Sira hanorin mai ita. Kuandu ita temi buat ruma kona-ba interese nasionál, ita labele fahe malu beibeik. Sin, ida-idak iha ninia hanoin, iha ninia hakarak, mas kuandu temi interese nasionál, hotu-hotu tenke hamutuk. Tanba ke sira lori bandeira Portugal mai ne'e? Tanba sira mós komprende katak inimigu sei la manán ita. Tanba povu tomak, jovens tomak, hamriik hakarak defende ukun an. Maibé sira mós komprende katak ita sei la duni inimigu. Tanba ita la hetan kilat mutan ida husi. Xanana mós hato'o agradese ba joven sira ne'ebé partisipa másimu ona iha komemorasaun ida-ne'e, inklui labarik ki'ik sira. La'ós komemora de'it, maibé tenke hakerek istória ne'e hotu, depois fahe ba eskola sira iha territóriu, nune'e jerasaun foun sira bele komprende istória ho loloos. Nia parte sei koordena ho Prezidente Komité 12 de Novembru, oinsá mak bele haree ba asuntu ne'e. Portantu, iha komemorasaun masakre Santa Cruz ba dala 34 ne'e, líder nasionál sira hanesan Mari Alkatiri, Francisco Guterres Lú-Olo, inklui Taur Matan Ruak, auzénsia iha komemorasaun tinan ne'e. Nune'e mós Prezidente da Repúblika José Ramos Horta la marka prezensa tanba hala'o hela viajen ba rai-liur. La'ós de'it sira, Prezidente Parlamentu Nasionál, inklui membru lejizladór sira, barak mak la partisipa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.